malaksid pa'y kengkwana, awan ti daduma. Amok adot sa lutsod, kaunet ti panunot mo. Resulta ti dismayam, tal na di mabirukan. Kaputi na palabas, nga di mo malipatan. Ngem may salang ti ibaga, ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kemkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kemkwana, awan ti daduma. Amok nga dati bantay, kasla di makalayan. Amok nasib nga tangatang mo, kasla nga di aginit. Nubilang man madimam mo, di sao ti Diyos kuno. Ket nulok tam tatusum, ipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kengkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kengkwana, awan ti daduma. Na imbag ka unay, awan pagbut nga naadaak kita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Manakabalin ka, manakabalin ka unay, awan pagbut nga naadaak kita presensya. Manakabalin ka, manakabalin ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Inik ka nakibiyag ko, sa umang silaw kanya, inik ka na espiritu. Kenam na mati inaldaw, inik ka na kitalge. Di kararwak na pluwantan na, sikat mangipapaay. Amin ama sa puko, Jesus na imbag ka, Jesus na imbag. Pagbut nga kaadaak kita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso. Adat mana ngajak kamu
iti maysa nga mukunay nga ni Jesus isut ada ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrit na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrit na ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrit na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrit na ditoy puso ti Dios pudno marikrit na ditoy puso
dagiti dumegen kuana taadang tutigun gunaenda datayu mamakunangan anak na sa pulentay ti Diyos nga ingingana taiti presensya na kitdakel una ang liwliwa ken mangan andingan ti Biblia isut ibagbagana ket awan nagbalbaliwanan nagasat dagiti dumegen kuana taadang tutigun gunaenda Ibiyag dito'y lubong agpatinggan saan ang mabayag mapukaw da ngem ijay gloria ket biyag nagnanayo madamdamay sunto ti pagtaengan di ka maupay ikagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu-Kristo tati gungunam agururay ken ka di ka maupay no dagiti gagayem upayen ken bayan daka ngem ti Dios kunana di kantu bayan ay wanang kainggana panumpalan di ka maupay ikagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu-Kristo tati gungunam agururay ken ka ragsakem ket ti panagserbi ketong palen ti bilin ni Kristo taas si degen ti yaay na nga mga lakadagiti iglesia na di ka maupay ikagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu-Kristo tati gungunam agururay ken ka di ka maupay di ka agsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu-Kristo tati gungunam agururay ken ka
ka malingaan aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agpasbasul ka, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod no nga dalan, talikod amday tapag basbasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsa kunam nga sikaket Kristiyano, ngem tibiyag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo, ngem di mo amuno kasano, nalakalang day tagayen, ipakumbabam day tabagin, nersus ti asid kam, tsikayat mo ket maalam, tetabiyag mo mabalbaliwan, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod no nga dalan, talikod ang day tapag basbasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsa may nga aldaw ket sumangka, isang wanan tinamarswaken ka, husgaan at aramid mo ipaganat pagturungam, isu nga agpanpanunot ka, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod no nga dalan, talikod amday tapag basbasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsa ka, isu nga agpanpanunot ka. Idi agis eskwela nagaduti kuwarta, inteda tatangken inang emjak amut pangigas kuwa, inusar ku ti barbar kada, ininom ken salsala, gana nga nabartek dakit awanen ti kuwarta, nagikatak ti eskwela, adut nagtuturunga, ijayak nga naisagmak na ngalaak ti problema, unak nu awan namnamak, nga masulbar ti problema, kem ti Dios nagsangitak, kararagput ng egana, nagserbiyak iti apo, pinakawan at basuko, pinalbaliwan at yagpo, ket permiti ragsaku, intuloy ko ti eskwela, dananang kentatang nakaragagsa, agyamyaman dati apo, ingganat naturpus ko, gagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbarkada, segunti na padasak, ket
da kayut balbalakada. Kagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbarkada. Segunti na pada sakit da kayut balbalakada. Saan na kun kasla idi una na, binalbaliwana kunti Diyos Ama. Madi kayaten nga agsubli ti dati, tirwangan na isira kun pay idi, irugi kun makipagnaken ni Kristo. Tumaray nga makilumbat pagka-Kristiyano, pabilgen na kan kanayo, rumardarang kasla apoy kakanayo. Agayos ka kanyak nga kasladano, tapno matulungan dagi jay agrigrigan. Ket amin nga kasip ngetan masilawan, adu ti bantay nga kalkalay ate. Karayan nga na uneg lang languye, ti Diablo isut kalkalabane. Ngem awan pulos iti pagdanagak, kaputa adani Jesus isut kadwa. Nga isulaeng iti pagsanggira, ket agbalbaligiya kanaragsa. Ket dagiti angheles mo agpalakpak, tatinagan mo Jesus maitan-o. Pabilgen